keskusega vaatasime, et nii palju on. Vaatasime, et üks tammeka, teine, kolmas, oo, nii palju koos, et oleme väga äge. Toimus ja läks väga hästi ja selle aasta siis teist korda. Ja see ettevõtmine, miks me seda tegime, see on just selle kodanikupäeval pöörata tähelepanu kodaniku olulisusele ja tegelikult, et turvalisus tuleneb meile kõik enne igale indiviidi isikuseks panudest. Nii et kanname julgelt helkutada.